مرحبا بكم في حلقة جديدة من ذا مايك. الارتيست اللي قابلناها اليوم هي إيناس بالعيوني. نخليكم تسمعوا موزيكتها ومن بعد نتعرفوا عليها. Ever be to you is a darkness we once knew, and this deep regret I had to get accustomed to. Once it felt so right, anticipation at its height, lived and waited in hotel room late at night. I knew I hadn't met my match with every moment we could snatch. I don't know why I let myself get so attached. It's my responsibility, and you don't owe nothing to me but to cut myself off. I have no capacity. He walks away, the sun goes down, he takes the day, but I'm grown, and in your cool shade, my tears dry on their own. I don't understand, why do I stress the man when there's so many bigger things than him at hand? We could have never had it all, we had to hit a wall, and this is inevitable withdrawal. Even if I stop wanting you, if perspective pushes through, I'll be some next man's other woman soon. I cannot play myself again, I should just be my own best friend, not help myself in the head with Superman. He walks away, the sun goes down, he takes the day, but I'm grown, and in your gray, in this cool shade, my tears dry on their own. I wish I could say no regrets and no emotional debts. And as we kiss goodbye, the sun behind him sets. So we are history, your shadow covers me, the sky above the blaze and only lovers see. He walks away, the sun goes down, he takes the day, but I'm grown, and in your gray, in this cool shade, my tears dry on their own. He walks away, the sun goes down, he takes the day, but I'm grown, and in your gray, in this cool shade, my tears dry on their own. In your gray, cool shade, my tears dry on their own. In your gray, in this cool shade, my tears dry on their own. In your gray, in this cool shade, my tears dry on their own. Inès Belayuni, j'ai 31 ans, j'habite à la Soukra et je suis d'origine tunisienne et algérienne du côté de ma mère.
J'ai eu ma maîtrise en anglais, من Bourguiba School. Après, je suis partie en voyage linguistique pendant 8 mois à Boston, aux États-Unis. وروحت باش نعمل un master en marketing en fait. Je voulais être polyvalente في قرايتي, pas suivre juste un seul cursus. بديت نغني عمري 3 سنين. Donc بديت en fait بالعربي مع بابا خاطر ديجا بابا يغني ومغروم برشا. وكان يسمعني برشا كلثوم عبد الحليم عبد الوهاب وكل شيء. Donc بديت نغني معاه وهو اللي d'une certaine manière شلق اللي انا ماني عندي صوت. Donc ولا حفظ فيا في الغنايات. Et vers 8 ans, j'ai viré toute seule الحكايه عفوا العباد الكل انا je suis tombée amoureuse de la voix de Whitney Houston. Et avec I Will Always Love You, ça a été le déclic et voilà. Bien que انا وانا صغيره j'ai eu des influences معناها jazz ou de chansons françaises aussi du côté de ma mère en fait. خاطر عشت في فرنسا معناها. Donc ما قريتش موسيقى اما j'ai suivi des cours في الكوليج كيما العباد الكل. ومن بعد j'ai des fois le truc que j'ai en plus c'est que quand je pianote ou j'ai envie de trouver un air, j'y arrive معناها juste بالأذن. Et puis vers 18 ans, j'ai pris par contre des cours de chant dans le centre culturel russe مع madame Zita Farchichi pendant 3 ans pour perfectionner ma manière d'interpréter les chansons et travailler ma voix et essayer de maintenir une voix. Voilà, c'est un muscle, donc c'est beaucoup de travail. You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, fire away. Ricochet, you take your aim. Fire away, fire away. Shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. I am titanium. Coming down, well, it's you who have further to fall. Goes down in haunted love. Raise your voice. Sticks and stones may break my bones. I'm talking loud, not saying much. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, fire away. Ricochet, you take your aim. Fire away, fire away. Shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. I am titanium. Stone heart, machine guns, fire at the one who runs. Stone heart, those bulletproof glass. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down,
معناها بالكاراوكي معناها في البلايص ومن بعد هكا لا فري اكسبيريونس لايف كو جي يو سيتي او بوف سور لو توا هذيك جون غارد ان تري بون سوفينير خاطر سيتي با ايفيدون معناتها باش نلعب سيتي لا بروميير فوا نلعب مع باند وكل فهمت اي مي لي بروبليم ديزون بوتيتر مع شويه مع البوبليك مش الكل يسمعوا فرد حاجه واللي يجيك باغ تعمل ان سيغتان ريبرتوار وانت معناتها تو دون دو توا ميم وتحب ثم غنيات تجيبهم ما تحبش تعمل حاجات اللي عملوهم العباد الاخرين اي لو ميساج اي ان بو ديفيسيل ا باسي خاطر مش العباد الكل معناها اي سون سنسيبل لا ميوزيك انت تو شوازي دو فير فهمت اما دي تروك ستاندار لو ظن مستنسين يسمعوها كالبوب كوميرسيال وكل خاطر جو كومبرون كو سوا بلو فاسيل احنا باغ اكزومبل في السيركل نتاعنا باغ اكزومبل بور لو جاز سيتي تري ديفيسيل دافوار ان بوبليك جو مي سوفيان انا في البوف جون يافي 5 تابل فهمت الوغ كنت تمشي تلعب ريترو تلقى البوف كله معبي Donc c'est des goûts en fait, faut aimer. Par rapport au problème de son, c'est plutôt quand كاينين نجيب عبد يخدم معايا خاطر j'ai testé beaucoup de monde. C'est bon معناها je sais que cette personne je peux lui faire confiance باش خرج لي صوت باهي. Et je peux pas prendre de risque خاطر. Mais كي نمشي نلعب في بلاصه il y a toujours le risque باش يجيبوا لك عبد peut-être ما يفهمش بالكدا ولا il n'est pas très familier مع باش يخرج لك صوت باهي معناها ça dépend de chaque instrument وكل فهمت. دونك وفي الحاجه هذيا زاد سكيات بوكو سي لي ميوزيسيان كان هو يعرف الانسترومون تاعو بالكدا وكيفاش وشنو الصوت اللي يحب عليه داك ديجا يعاون مي سي فري كو دي فوا كون سا لانجي سون ني با او بوين معناها سي ان بو ديفيسيل اي سا سي بلوس في لي بار و لي ريستورون راهو كو دون لي ايفينمون بريفي باينه pour commencer puisque j'ai galéré là donc c'était avec vraiment des petits cachets وكل l'expérience الغنية مع صبري مصباح اللي عملناها بور كوكا كولا تونسي وخالي يقولوا بل سي سا كي ما دوني لو ديكليك في تونس وتعرفت moi ce que je leur dis c'est honnêtement ما تلقى شيء بلاش خدمة معناتها انا جي باسي حتى لي زاني وين قريت فيهم pour être honnête j'ai payé mon master bof sur le toit راني نخدم عليه c'est ce que j'ai fait دونك خدمت برشا ما نرقدش نمشي نقرا ونمشي نخدم من بعد وحتى ساعات كنت حتى بون ما ننصح حد يعملها ساعات في ساعات من القرايه باش نمشي نخدم في الموسيقى مي خاطر سي فوالا سي ما باسيون انا هذاك اش حبيت نعمل معناتها سي خدمت اون ميم طون كون جي يو دي بوست كيما او ناسيونز اوني حتى ما نجمش يقول لي حتى في تونس ما تعرف روحك ما تنجمش تعيش من الموسيقى دونك تو شوازي سورتو لي ديبيوتون فهمت تلقى خدمه تقول الحمد لله معناها عندي خدمه جو في با je vais pas معناها نتشرط برشا mais faut persévérer par exemple moi jusqu'à maintenant c'est vrai que c'est un peu difficile خاطر le but اللي نحب نوصل له مازلت ما وصلتلوش et honnêtement je pense que je vais devoir partir à l'étranger c'est pas une chose اللي معناتها c'est automatique معناها انا le cursus اللي نحب نعمله نحب نغني occidental Standing over there with your body, you're feeling like I wanna ride with your body, and we don't gotta think about nothing. I'm coming at you, cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter cause you give me temptation, and we don't gotta think about nothing. And these friends keep talking way too much. They say I should give you side to side, yeah, I've been there all night, I've been there all day, boy, got me walking side to side, been trying to hide it, baby, what's it gonna hurt if they don't know, making everybody think that we're so low, and we don't gotta think about nothing, cause boy, I got you. And tonight I'm making deals with the devil, and I know it's gonna get me in trouble, just as
can't stop a flow. Recycle, right if bicycle, come true, y'all. You just stop a blow. If you want a menage, I got a tricycle. All these friends keep talking way too much. Say I should give you up. Can't give them no time. Been there all night, and I've been there all day. Boy, got me walking side to side. Yeah, I've been there all night. I've been there all day. Ooh, boy, you got me walking side to side. I've been there all night. I've been there all day. Ooh, boy, got me walking side to side. And boy, got me walking side to side. And boy, you got me walking side to side. دونك نحب نغني اوكسيدونتال خاطر صحيح بون العباد باش يقولوا ايناس وجاي من تونس وبلادك ولازم تغني بالعربي جو ريسبكت معناها لو معناتها لا ميوزيك كون ا يو لو باتريمون كون ا كيما غنيت كيما نتاع عليا وصالحه وهادي جويني جو في ميم دي ريبريز معناها réarrangé et j'aime beaucoup mais j'y trouve pas mon identité en fait donc c'est pour ça que je veux vraiment معناتها je veux une carrière dans la pop et voilà c'est ce que j'aime faire معناها surtout la pop américaine معناها c'est vraiment c'est ce que j'aime chanter معناها ça a été les chanteuses qui m'ont touchée sont comme Whitney Houston, Mariah Carey, Michael Jackson فهمت la danse le chant هذاك كل معناتها voilà في تونس ما نجمش نخلط البيوت نتاعي على خاطر c'est limité déjà il y a pas de boîte de production il y a pas de concurrence concrète بين العباد معناها باش ثم des jeunes musiciens وناس صحابي و je salue leur travail qu'ils ont fait ils ont été même primés في les JMC وكل mais قلت لك انا personnellement باش نعمل دي شانسون في تونس وبالعربي خاطر يلزمني طابع عربي عليهم باش وزارة الثقافة معناتها توافق عليه وكل جو فو با اتر اوبليجي باش نعمل حاجة أنا ما تمسنيش بيرسونيلمون نحب نعمل كي نحب نجي نعمل في تونس ألبوم بالانجلي نعرف برشا عباد باش يسمعوني مي en même temps je sais que ma chanson va tourner quoi pendant 2 mois في الراديو باش نمشي وزوبليات ما ثماش مارشي تاع موزيكا Et ça, pour moi, franchement, c'est un handicap في البلاد هذيا et ça se ressent معناتها et c'est pour ça que تلقى كان معناها تو في المهرجانات شكون تلقى معناها c'est des chanteuses ou des chanteurs c'est vrai qu'ils ont beaucoup de succès وكل خاطر تحب ولا تكره تونس اللي فات معناها من الغناء الشعبي والعربي وكل ولي زوتر اللي يحبوا معناها لي ميوزيك معناها مودرن وبوب وروك وفانك وتو سا وريترو se retrouvent à chanter dans les bars. Hottie girls, don't get hurt, can feel anything. When will I learn? Push it down, push it down. See, I'm the one for the good time, call phone's blowing up, ringing my doorbell. I feel the love, feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Going back till I lose count. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird through the
tonight. Well, I'm just holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Fill my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. Sun is up, I'm a mess. Gotta get out now and gotta run from this. Here comes the shake, comes the shake. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throwing back till I lose count. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird through the night. Feel my tears as they dry. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. Well, I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Fill my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. Oh, I'm just holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Fill my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. On for tonight. On for tonight. في تونس, je sais pas si... Bien, j'ai fait dernièrement un concert, c'est vrai que c'était pas mes chansons, mais j'ai fait un hommage à Amy Winehouse à l'Agora. Et franchement, les gens étaient même assis à الدروج معناها. فهمتني؟ Donc, أنا من الأول j'avais peur معناها. قلت باش نحصل 100 عبد يجيوني ولا لا وليلة رمضان. ومن بعد شفت العباد ils sont intéressés, il y avait même des enfants معناها des parents qui ont ramené leurs enfants et qui étaient très intéressés وكل. Et c'est un rêve bien sûr, شكون ما يحبش يجي يغني في بلاده ولاد بلاده يجيو يصفقوا له ويشجعوه ويحس روحه il a transmis une émotion والعباد هذوك يحسوا بيه العباد الكل. مي قلت لك انا باش نخلط هذايا باش نعمل مودرن بالعربي انا personnellement ça ne me touche pas et j'ai pas envie de le faire. Je préfère faire tout un album en anglais ou au pire كان قعدت هوني نخرجه هوني كون نعمل حاجه على خاطر فوالا هذاك هو شنو قاعدين العباد الكل يعملوا. ما نحبش نتبع معناها. La solution c'est que le piratage يتنحس هذه وحاجه يظهر لي من l'impossible. ثانياً يعملوا دي بوات دو برودكسيون صحاح معناها باش نوصلوا حتى قول انت باش نوصلوا للنيفو حتى نتاع فرنسا. Déjà il y a beaucoup de travail à faire. Je sais pas, j'ai pas envie d'accuser à tort ولا باش نقول كلام peut-être انا غلطه فيه خاطر مانيش فاهمه برشا. Je préfère pas m'aventurer معناتها في الحاجه هذه. Mais يلزم يحلوا دي بوت دو برودكسيون لي جون معناتها عباد تتكفل مش تجي تعيط لواحد تقول هكا سي بون ش عندكش ما عندكش هذايا نقبل لك ولا لا وريني لي بارول نتاعك ش كتبتي ماشي معايا ولا لا تاخذ كل عبد شنو يحب يعمل تقبلوا هو به هو بكلامه لي رابور تو سكيليا معناتها ابخي تو شنو تنجم تفسخها الكلمه ولا تو سانسور سا سير ا ريان دو سانسوري. De nos jours, ça passe à la télé, تعدي تي تكا وتتنحى معناها c'est pas un problème. Après tout, اليوتيوب كل عباد كلش تسمعوا هكا ولا هكا أنت tu vas censurer لشنو هي باش تخرج. Autant aider ces gens-là qui تعطيهم حاجة tu les encourages ils te redonnent quelque chose de bon en retour là. Quand tu les inhibes وتطيح منهم bien sûr que تلقى كان الخايب باش يقعدوا يسبوا فيك وكا. Donc يلزم un terrain d'entente ومن les deux côtés يلزم خدمة زاد يلزم الارتيست يشوف اللي وزارة الثقافة ويشوف العباد كي يحلوا دي بوت دو برودكسيون لي سبونسور وكل شيء اللي هين بيهم عاطينهم قيمة مش هاني عامل مهرجان نجيب فيه ما نعرفش انا ننصي حجر وشي باكي وشي باكي قال شنو هذوكم يجيبوا العباد ويدخلوا في الفلوس. الموسيقى ما عمرها كانت فلوس. انا en fait j'ai des textes je compose pas mais des fois genre j'enregistre بالتليفون وحدي كي نبدا عندي لحن وكل شيء نسجله وعمري ما وريتهم لحتى حد. peut-être توا je vais commencer j'ai mon guitariste معايا باش يعاونني معناها باش pour concrétiser déjà حتى un ولا deux titres معناها ça va prendre du temps ça prendra le temps qu'il faudra مانيش مزروبه
مي سي هذوما قلت لك ما وريتهم لحد يعني اما بالانجلي مش بالعربي دي فوا مانيش خبي عليك جي دي كود بلوز ونقول لروحي سي بون سايي وكبرت ومانيش نوصل لشيء وهذا الكل سي تري هيومان معناها نحس فيه معناها برشا مرات نقول لك سا ماري ميم بلو دون فوا بار سيمين معناها دو مغتروفي دون ما شامبر دو ريفليشير وين ماشي انا توا لوين باش نوصل و je pense pas que je suis la seule à m'avoir posé ces questions. Je pense qu'il y en a eu plein avant moi et même qu'ils étaient en bas de l'échelle, أكثر مني ووصلوا. Et علاش أنا ليه j'y crois معناها je suis pas مش مربعة يديا non plus خاطر زدت تربع يديك c'est sûr ماكش توصل لشيء. Mais j'essaye, c'est vrai que j'ai essayé des choses qui n'ont pas marché, j'ai eu des déceptions, ce n'est kiff kiff, j'ai eu 3 opportunités par exemple pour partir aux États-Unis, j'ai pas pu. كل مرة هكا c'est le destin qui joue un tour, فهمت؟ Mais je perds pas espoir معناها قلت لك limite حتى كان j'ai pas décroché des choses معناتها غاديكا je vais aller les chercher moi-même معناها quitte à ce que je pars ou je tente le tout là-bas وكها كان ça a marché ça marche pas عندي diplômé راح نخدم si j'ai pas le choix. I've been there all night and I've been there all day. And boy, it got me walking side to side. Well, it's the new style with the French type of flow. Reciprocal, right if bicycle come to y'all. You just stop a blow. If you want a menage, I got a tricycle. Well, these